Usa nga malinampuson nga aktibidad an gindumara han Eastern Samar National Comprehensive High School. Pinaagi ini han ira book donation drive nga nagtutuyo nga makabulig ha Suribao Elementary School, kon diin masobra 230 nga mga libro an iginhatag dida ha nasabi nga eskwelahan yana nga adlaw, Disyembre 10. An nasabi nga aktibidad in kabahin han English Month celebration ngan adbokasiya han ESNCHS nga mapauswag an kultura hin pagbasa ngan edukasyon dida han kabataan, labi na ha mga lugar nga kulang hin learning resources. Ginkokomponer an mga book donation hin reading books, textbooks, reference materials ngan storybooks para han iba-iba nga grade level sa elementarya. Sumala kan Ma'am Hazel B. Meneses, school head han ESNCHS, malipayon an bug-os nga ESNCHS community nga makapaghatag hin donasyon ngadto ha Suribao Elementary School, labi na nga an nasabi nga eskwelahan in nagtitigdong han ira bag-o nga library para han mga kabataan. Ini nga book donation drive dinhi ha Sabang Suribao School, in part 2 han aton naging programa han kanan English Month celebration. And so, ikaduha na po ini hiya nga eskwelahan nga kun diin an aton eskwelahan, an ESNCHS, nakapaghatag hin around 230 nga mga libro para hiton ira pagtitikangan nga library dinhi ha Sabang Suribao Elementary School. In fact, base han aton kaistorya han principal, hi Ma'am Erna Grafel, nagpapahimo na hiya yana hin pinaka-reading pantry nga kun diin an aton kabataan, an ira kabataan rather, in mamamay-ada maupay nga lugar kun diin pwede nira mapwestuhan para hiton ira pag- Samtang dako naman an pasasalamat han administrasyon han Suribao Elementary School ngan han kabug-osan nga faculty nga benepisyaryo hini nga donasyon. Hul-os nga nagpapasalamat an Suribao Elementary School ha ESNCHS tungod hini nga donasyon nga siguradong makakabulig ha pagpaupay han kalidad han pagbasa, pag-aram ngan motivation ha ira mga estudyante. In behalf po it amon school principal, Ma'am Erna A. Grafil, ngan amon mga teachers dinhi ha Suribao Elementary School, dako po it pasalamat po hini nga iyo donation nga books dinhi ha amon. Dako po ini nga pakabulig hin mga students, ngan sana mas damo pa it mabuligan nga mga schools sugad ha amon Suribao. Damo nga salamat, Ma'am Hazel, principal po hiton Eastern Samar National Comprehensive High School, kun diin napili an Suribao Elementary School para matagan hin mga books. Sugad man po han Eastern Samar National Comprehensive High School. Damo nga salamat. Para naman kan Athena Grace Basilga, estudyante han Suribao Elementary School, hiya in hul-os nga nagpapasalamat ha ngaran han bug-os nga mga estudyante han nasabi nga eskwelahan para han mga donasyon. Dugang pa niya, dako ini nga bulig hiton ira pag-aram ha kada adlaw. What I say about this donation, about coming from comprehensive, is that this can help us learn more about things and more, and we can encourage ourselves to read the books, and it will improve our reading skills more than we read right now, and we will surely read it for that we can learn, and we will try and we will try to understand it. It will help and it will gather us more vocabulary for our day. Okay. We are very thankful for that you have given us. Thank you very, very much. Thank you, Eastern Samar National Comprehensive High School. An nasabi nga book donation drive ha Suribao Elementary School an ikaduha nga serye han panhatag han mga libro tikang ha ESNCHS. Mahinumduman nga nakalabay nga semana, malinampuson liwat nga nakapaghatag an ESNCHS hin mga libro ha Bato Elementary School. Ha padayon nga paningkamot, ginlalauman nga madamo pa an kabataan ha Eastern Samar an makaka-access hin husto ngan angay nga edukasyon pinaagi han suporta han komunidad ngan mga educational institution. Tikang dira syudad han Borongan, Julius Gilbert Malien, Eastern Samar News Service.